Yargı'nın yeni bölümünde birbirinden müthiş olaylar ve şok senaryolar bizleri bekliyor. Bu videomuzda kesinlikle kaçırmamanız gereken bomba konulardan, gözden kaçan çok ince detaylardan, şok gelişmelerden ve bomba teorilerimizden bahsedeceğiz. Her saniyesini dikkatle dinleyelim. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Ilgaz ve Ceylin'in arasındaki buzlar tam eridi derken sahneye İclal Savcı çıktı ve Ceylin Ilgaz'la İclal'i baş başa gördü. Bu sahnede İclal Savcı Ilgaz'a tebessüm ederek "Senin yaran nasıl? Kaldı mı sende izim?" dedi. Doğal olarak Ceylin hiç bilmediği bu durumu ve İclal'in sırrını yanlış anladı. Geçmişte aralarında bir şey olduğundan şüphelendi ve Fırat'tan sonra İclal'in ortaya çıkmasıyla kıskanma sırası Ilgaz'dan Ceylin'e geçti. Önceki bölümlerde Ilgaz Ceylin'e kendisinden bir şeyler sakladığı için kızmıştı ve hatta "benim sakladığım hiçbir şey yok" demişti. Fakat Ilgaz'ın da sakladığı bir olay var. Şimdiye kadar yara izinden ve İclal'den Ceylin'e hiç bahsetmedi. Kısacası sınanma sırası Ilgaz'a, kıskanma ve trip atma sırası Ceylin'e geldi. Fakat durumlar Ceylin'in düşündüğü gibi değil. Geçmişte Ilgaz ve İclal'in arasında herhangi bir aşk yaşanmadı. Birlikte aynı yerde görev yaptılar ve muhtemelen ortak bir operasyonda ikisi de vuruldu. Belki de Ilgaz'a "Kaldı mı sende izim?" diyen İclal yanlışlıkla Ilgaz'ı vurduğu için iz demek yerine izim demiştir. Geçmişteki operasyonda vurulan İclal komalık oldu ve yaşaması bir mucizeydi. Ilgaz da birlikte görev yaptığı ve arkadaşı gibi gördüğü İclal'den helallik almaya gitmiş. Yıllar sonra onu sağlıklı bir şekilde görünce şaşırdı ve kısa bir muhabbet ortamı yaşandı. Ancak İclal'in Ilgaz'a bakışları ondan hoşlanıyor gibiydi. Belki de geçmişte İclal, Ilgaz'dan tek taraflı bir şekilde hoşlanıyordu. Ceylin'e karşı sert tavrı da bundan dolayı olabilir. Bu nedenle yeni bölümlerde Ceylin ve İclal arasında gerilim dolu çekişmeler yaşanacak. Bu sahnede Ceylin hiçbir şey yapmadan gidecek ve hatta Çınar'ın durumundan Ilgaz'a bahsedecekti ancak bundan vazgeçebilir. Sonrasında ise tıpkı Fırat konusunda Ilgaz Ceylin'in üzerine nasıl geldiyse İclal ve geçmişte yaşanan olay konusunda da Ceylin Ilgaz'ın üzerine gidecek. Kısacası bu ikiliyi yeni sınavlar bekliyor olacak. Ancak ne olursa olsun ayrılık gibi bir durum yaşanmayacak. Şimdi gelelim diğer bomba ve sürpriz gelişmelere. Yiğit dosyasında gizli tanığın öldürülmesiyle ortalık iyice karışacak. Ailenin avukatı dernektekilerden gizli tanığı bulmak için yardım istedi. Dernektekiler bu görevi Çınar'a verdi. Çınar'ın yaptığı iki kritik hamle ailesini ve etrafındaki tüm insanları etkileyecek. Birinci hamlesi Kadir Adarlı'nın ölümüne sebep olan ilacı alan kişi olması. İkinci hamlesi ise Ilgaz'ın odasından bilgi çalarak gizli tanığı dernektekilere söyledi ve sonucunda katilin kim olduğunu bilen gizli tanık öldürüldü. Bakalım Yiğit'in katili Fırat'ın söylediği gibi öz babası olan bakkal mı yoksa Tuğçe'nin sezgilerine güvenerek söylediği amcası mı? Bu konuda yeni bölümde herkesi şaşırtacak büyük sürprizler yaşanacak. Öte yandan kısa süre içinde Kadir Adarlı'yı öldürenin Merdan olmadığı anlaşılacak. Ancak bu kez de işin içinden yine Çınar çıkacak. Ceylin, Çınar'ın ilaç aldığı görüntüleri silmişti ve ilk başta bunu Ilgaz'la paylaşmayı düşünüyordu. Ancak İclal meselesinden dolayı bir ihtimal söylemekten vazgeçebilir. Bu nedenle ilk olarak Yekta ile birlikte Çınar'la iletişime geçip tüm gerçekleri öğrenmek isteyecektir. Fakat Çınar hiçbir şekilde bu durumdan kaçamayacak. Yaptıkları ortaya çıkacak ve İclal Savcı yolları kesişecek. İşinde fazlasıyla disiplinli ve sert olan İclal Savcı, Çınar'ın yaptıklarından dolayı birçok kişinin canını sıkacak. Çınar ise bu işi yapan kişileri ve kendisine tezgah kurulduğunu anlatmaya çalışacaktır. Çünkü başka çaresi yok. Ayrıca dernekte çalışan Dilan bazı konularda Çınar'a yardım edebilir. Hatta onun için şahitlik bile yapabilir. Dernek adı altında çete olan grup ise 2-3 bölüm içinde çökertilecektir. Ayrıca Merdan ve Osman'ın Kadir Adarlı'nın parasını alması ve kuyumcuda alarm çalması sonucunda polislerin devreye girmesi başka sıkıntılara sebep olabilir. Şimdi gelelim Zümrüt ve Osman arasında yaşanması beklenen sürpriz senaryoyla birlikte Tuğçe ve Eren'le ilgili bomba teorimize. Beklediğimiz gibi Zümrüt ve Osman arasındaki yakınlaşma giderek ilerliyor. Hatta bu defa Zümrüt Osman'la iletişime geçerek ona yakınlaştı. Osman, Zümrüt'ün karşısında ezilmemek için Merdan'la birlikte sakladığı paraları yerse şaşırmayız. Ayrıca Osman, Zümrüt'e karşı fazlasıyla hassas davranıyor. Zümrüt ise Osman'ın sandığı gibi ona yaklaşmıyor. Geçmişte Osman'la ilgili acı olaylar yaşayan Zümrüt, muhtemelen Osman'ı kendi tuzağına çekiyor ve sonucunda ondan intikam alacaktır. İlk başta yakınlaşıp sonrasında tekmeyi basabilir. Zümrüt'le ilgili akıllara gelen bir teori de şu: belki de Zümrüt, Osman'a anlattığı gibi zengin değildir ve anlattıkları yalandır. Belki de evin çalışanıdır ve asıl sahipleri uzaklarda olduğu için Zümrüt bu şekilde takılıyordur. Elbette bu sadece bir ihtimal. Bunların yanı sıra geçtiğimiz bölümde Kubilay Amir'in kafayı Tuğçe'ye ve Efe'ye, özellikle Tuğçe'ye taktığını gördük. Bu konudaki teorimiz ise şu şekilde:
Geçtiğimiz bölümde Eren Tuğçe ile konuşurken biri evladıma silah çekerse diye bir cümle kurmuştu ve cümlesini yarıda bırakmıştı. Bu birinci detaydı. Bunu bir köşeye yazdık. İkinci detay ise belki de ilerleyen bölümlerde Kubilay Amir'in yapacağı hamleler Eren'in canını fazlasıyla sıkabilir ve hatta Eren çileden çıkarak görevinden bile olabilir. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.